Walaupun Yesus berinya opung lakkan kulu khaslan Yesus beri beba macam yakha nga beba opung yong khaslan thakato nga ngasi dia tha nga BAT opolo itu okok jahi yo itu okok hi pun dia tha nga misaka dia papau nga khapalu de chiri yo yang berada di atas pulau, dan kemati sisi tadi pulau, baik